Au cœur d'une vallée verdoyante, cachée entre des collines douces comme des oreillers, serpentait une rivière pas comme les autres. On l'appelait la rivière des Souhaits. L'eau y était si claire que l'on pouvait y voir les étoiles se refléter, même en plein jour. Elle chantait en glissant sur les galets une chanson secrète que seuls les cœurs purs pouvaient entendre. Selon la légende, si l'on murmurait un vœu à la rivière au moment où le premier brin de brume caressait l'eau, ce vœu voyagerait jusqu'à l'île des rêves, là où les souhaits devenaient réalité. Mais attention, il fallait faire un vœu sincère, né du fond du cœur, et surtout un vœu qui rendait le monde un peu plus beau. Dans le petit village voisin, une fillette prénommée Lila rêvait depuis toujours d'aller murmurer son souhait à la rivière. Chaque soir, elle regardait la vallée depuis la fenêtre de sa chambre, imaginant le courant porter ses désirs secrets à travers les montagnes, au-delà des nuages. Un matin de printemps, elle décida que le jour était venu. Elle mit dans son sac une pomme, une couverture toute douce, son carnet de souhaits, où elle notait tous ses rêves. Et elle partit à l'aventure, son cœur battant comme un tambourin joyeux. Le chemin était long et sinueux. Elle traversa une prairie couverte de pâquerettes, grimpa une colline si raide qu'elle dut s'accrocher aux herbes, et franchit un petit pont grinçant suspendu au-dessus d'un ruisseau bavard. Chaque pas la rapprochait un peu plus de la rivière mystérieuse. Quand elle arriva enfin, le soleil commençait à descendre doucement derrière les collines, peignant le ciel de couleurs tendres. La rivière brillait sous la lumière dorée. Une fine brume s'élevait lentement de l'eau, comme un voile magique. Lila sentit son cœur s'emballer. C'était le moment. Elle s'agenouilla au bord de l'eau, ferma les yeux et pensa très fort à son souhait. Pas un souhait égoïste, pas un caprice. Non, elle souhaita quelque chose de simple et profond. Je souhaite que chacun, où qu'il soit, puisse trouver un endroit où il se sente aimé et en sécurité. Elle ouvrit doucement les yeux et souffla son vœu vers l'eau. La rivière sembla frissonner légèrement. Un cercle de lumière apparut à la surface, grandissant doucement avant de disparaître. Lila s'assit sur sa couverture et resta là un long moment, écoutant la chanson de la rivière. Il lui sembla même entendre, mêlés au murmure de l'eau, des voix lointaines, comme des échos d'autres souhaits, d'autres cœurs d'enfants. Des vœux de paix, de rire, d'amitié sincère. Quand la nuit tomba, elle s'endormit, bercée par le doux clapotis de l'eau. Et dans ses rêves, elle vit des milliers de petits bateaux de lumière, voguant sur la rivière, chacun portant un souhait précieux. Certains bateaux éclataient en éclats d'étoiles, d'autres se transformaient en oiseaux de lumière qui s'envolaient vers les cieux. À son réveil, le monde lui parut plus doux. Le vent sentait le jasmin, les arbres semblaient lui sourire et même les cailloux brillaient d'une lueur tendre. Elle retourna au village, son carnet de souhaits contre son cœur, sachant qu'elle avait confié son rêve au plus bel endroit du monde. Depuis ce jour, Lila continua à vivre en semant des petits gestes d'amour partout où elle passait. Un sourire ici, un coup de main là-bas, une chanson murmurée à un chat endormi. Chaque geste était une manière d'honorer son souhait, rendre le monde plus chaleureux, plus doux. Et chaque fois qu'elle sentait un peu de tristesse venir, elle fermait les yeux et écoutait. Au fond de son cœur, elle entendait encore la rivière chanter.